Dai ni, Bethela buga hpung a online mungga lamang hta, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Ngai hpe Karai Kasang a mungga htawn tsun na matu saw shaga ai, buga hpung a magam gun ni yawng hpe mung chyeju dum nngai, ngu nna shawng tsun mayu nngai law. Dai ni anhte yawng hkam la na matu, dai ni na mungga ga baw hpe, ru yak lapran na Hkristan ni a asak hkrun lam, ngu nna jaw da nngai. Hkristan asak hkrung lam ngu gaw, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la ai Madu majing hku hkap la kamsham ai hte, chyum mungga hte maren asak hkrung na, ngu nna dawdan let asak hkrung ai lam hpe tsun ai lam rai nga ai. Dai zawn, Hkristan asak hkrung ai lam hta e, anhte hku nna, kabu gara aten hta rai tim, ru yak jam jau hkrum ai aten hta rai tim, Hkristu hte rau asak hkrung na matu ahkyak ai hku re ai. Ya, anhte lai wa sai shaning, December daram kaw nna, ndai Miwa gumsan mungdan kaw shawng hpang wa ai COVID-19 ngu ai ana zinli a majaw, anhte kamsham ai Hkristan uhpung uhpawng ni hte mungkan shinggyim masha yawng gaw grai hkrit kahpra let asak hkrung nga ai ahkying aten mung rai nga ai. Grau nna anhte Myen mung hta, ya ndai lai wa sai shata 15 ya ndai hpang daw hta, second wave ngu hku nna ndai COVID-19 ana zinli gaw grau grau nna sawng wa ai lam hpe e anhte na chye lu ai, mu chye lu ai hku re. Ning re aten hta, anhte kamsham ai Hkristan ni hku nna, dai ni chyum mungga hte lakap nna myit yu lu na matu, ndai ga baw hpe ngai jaw da ai lam rai nga ai. Ndai ga baw a npu e, anhte nambat langai hku nna, makam masham hpe dinglik yu ga, ngu ai hpe e shawng htawn tsun na nngai. Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 8, daw kaji 25 hpe hti mayu nngai. Dai tawng na lani mi hta, shi gaw shi a sape ni hte rau li de shang nna, anhte nawng wora hkran de rap sa wa saga, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Shaloi shanhte rap sa wa ma ai. Shing rai rap sa wa nga yang, shi gaw yup mu nga ai. Shaloi dai nawng hta nbung laru ru hkrat wa nna, li hta hka hpring wa ai majaw, shanhte lup si magang nga ma ai. Dai rai nna, shanhte sit sa nna, "Madu e, Madu e, anhte mat mat wa nga ga ai," ngu nna shi hpe jasu mu ai. Shaloi shi rawt nna, nbung hte hkaleng ni hpe daru kau wu ai. Dai ni mung sim mat wa nna, atsin zim rai nga ai. Dai rai nna shi gaw, "Nanhte a kamsham ai gaw kanang rai nga malit ta?" ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Shanhte chyawm gaw hkrit gari ai hte mau mahka mat nna, "Ndai wa gaw kadai wa re ai i? Nbung hte hka pyi shi a mungga dat nna, dai ni madat nga ma hka?" nga nna shada da tsun shajang ma ai. Ya ndai mabyin hta, Madu Yesu hte sape ni gaw nawng ntsa kaw e rap sa wa na matu, li hta jawn let, shanhte hkawm sa ai lam rai nga ai. Ndai ahkying aten hta, nbung laru ru wa nna, hkaleng ni hta ai majaw, hkaleng ni, hka ni li de shang wa shaloi, hka li lup wa na zawn re byin ai mabyin hta e, sape ni hku na grai hkrit kajawng ai hte, shanhte Madu rai nga ai Yesu Hkristu hpe, "Madu e, Madu e, anhte lup wa nga ga ai," nga nna shi hpe e grai hkrit let e tsun ai lam rai nga ai. Ndai gaw Madu Yesu hku nna rawt nna ndai nbung laru hte hkaleng ni hpe jazim kau ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, shi sape ni hpe tsun ai, "Nanhte a makam masham kanang rai nga malit ta?" ngu nna tsun ai lam rai nga ai. Ndai mabyin hta e, Madu Yesu a ahkang aya hpe anhte mu lu ai hku re. Madu Yesu gaw dinghta sumsing, gang hkau, tu matu, hkrung mahkrung, nga manga yawng hpe e hpan da ai, dai ni hpe madu ai Karai Kasang re ngu hpe, ndai kaw e madi madun ai lam mung rai nga ai. Dai kaw e, Shakawn Kungdawn 46 daw kaji 10 kaw e mu lu ai, "Amu sha nga mu, ngai Karai Kasang rai nga nngai chye mu," ngu ai, ndai ga shaka dingsa na, Shakawn Kungdawn na chyum mungga hte e wa bung ai, ngu hku nna mung, chyum htai sara ni dai hku tsun da ma ai. Dai gaw, shi gaw nbung laru ni hte hkaleng ni hpe shazim kau ai, ngu ai, ndai gaw, i, "Amu sha nga mu," ngu ai lachyum re ngu hku na anhte mu lu ai hku re. Dai anhte Jinghpaw Chyum laika hta e, "Amu sha nga mu," ngu ai ndai gaw, Hebre ga hku byan ai shaloi gaw, ndai kaw e mu lu ai gaw, "Zim u, hkring u," ngu ai lachyum re ngu hpe ma anhte mu lu ai hku re. Dai re ai majaw gaw, ndai shara kaw e Madu Yesu Hkristu gaw, dinghta ga byin mabyin mahkra shi gaw shazim lu ai wa re, ngu ai, ndai daru magam ahkang aya, Yesu kaw nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Maga mi hta anhte bai yu ai shaloi gaw, ndai mabyin hta sape ni a makam masham hpe anhte adan aleng mu lu ai re. Ndai sape ni gaw Madu Yesu hte shani shana rau nga ai, Hkristu a hkye hkrang la magam bungli galaw ai lam hpe shanhte myi chyaw na n mu ai re. Hkristu a shamai shatsai ai magam bungli lamik kumla amyu myu madun ai lam, Hkristu a hkye hkrang la ai lam, Hkristu a machyi masha ni hpe e shamai shatsai ai lam ni hpe e shanhte myi chyaw nan mu ai ni rai ma ai. Rai tim, gaja wa ru yak jam jau hkrum wa aten hta, shanhte dai zawn zawn re Madu hte rau nga ai, ngu ai ndai hpe shanhte malap kau ai, ngu hpe nang kaw e mu ai hku re. Dai re ai majaw gaw, Madu Yesu shanhte hpe tsun ai, "Nanhte a makam masham kanang rai nga malit ta?" nga nna, shanhte hpe san ai re. Ya tsawra ai nu wa ni, ya ndai kaw anhte sharin la na lam langai mi nga nga ai. Ya anhte mung mi sha tsun ai, COVID-19 ngu ai ana zinli, mungkan ting de chyam bra wa ai, ya anhte buga ginra, anhte mungdan kaw mung ndai lam ni byin wa shaloi gaw, anhte law law i grai hkrit ai, i, ning re ai ten hta, anhte hpa baw galaw nga ga ta? Anhte gara hku na chyum mungga kaw mahta nna, anhte mahtai shapraw nga ga ta? Gaja wa, ya na zawn re ai ana zinli ni pru wa shaloi gaw, masha gaw nambat langai dum ai gaw, n-gu mari da na, sau mari da na, jum mari da na, ndai ni hpe, myit ai hpe, mu lu ai hku re, i, nnan din wa yang, gat de, manu mana htim nna mari ai, ning re hpe mu ai hku re. Ya anhte kundung hku jagu mung, dai zawn re hpe mu lu ai. Ning re ten hta, Hkristan ni hku nna gaw, ahkyak dik ai gaw hpa baw ta? Yesu hpe dum na matu re, ngu hpe tsun mayu ai hku re ai. Yesu ndai lam ni yawng hpe shazim lu ai, ngu ai hpe anhte wa kamsham let, Yesu hpe tsun dan na matu ahkyak kaba re, ngu hpe ndai chyum mungga hta anhte mu lu ai hku re. Ya ndai ga baw hta sha i, ndai anhte a makam masham hpe dinglik yu ga, ngu ai hta i, kaga mabyin langai mi, ndai Luka a kabu gara shiga laika, daw kaba 8, daw kaji 43 hte 48 hta e mu lu ai. Ndai kaw e, 12 ning tup sai hkaw ai majaw, gade mung n mai pru ai, manu mana jam jau ai, ana zinli hkam sha ai numsha langai mi, Madu Yesu hpang de sa rai nna, Madu Yesu hte sape ni shawa dawsa chyat nga ai shara kaw, Madu Yesu a palawng ban byau hpe sa hkra rai nna, machyi ai, machyi makaw hpe shamai la ai mabyin mung ndai Luka a kabu gara shiga laika kaw anhte mu lu ai hku re i. Ndai kaw e anhte mu lu ai, ngai laksan n hti sai, ndai kaw mu lu ai hta gaw, ndai shi numsha hku nna, Hkristu hpang de sa n gwi ai, dai re ai majaw, ban byau sha sa hkra ai. Dai hpe Madu Yesu gaw chye ai majaw, shi sha e, na a kamsham ai gaw nang hpe shamai sai, ngwipyaw nga lit ga, wa nu, nga i, dai hku na shi hpe shaman ya dat ai hpe anhte mu lu ai hku re. Dai gaw anhte sharin la na lam langai mi nang kaw bai anhte mu lu ai. Dai gaw hpa baw ta nga jang, dai ni anhte a mabyin ni, dai ni anhte a yak hkak manghkang ai lam ni, anhte a hkrit gari nga ai lam ni hpe ahkyak madung gaw Hkristu hpe tsun dan na matu rai nga ai. Ndai shi sha gaw, shi dang di ai daram, Yesu hpang de e shakut nna, sa nna, sa hkra dat ai majaw, shi a machyi makaw mai tsai ai, ngu hpe e anhte mu lu ai hku re. Dai re majaw, dai ni anhte mung, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a mabyin lam ni hpe, Yesu Hkristu hpe tsun dan na matu ahkyak ai. I ndai kaw e, Yesu Hkristu hpe tsun dan ai, ngu hta, dai ni anhte a wenyi asak hkrung lam, anhte a wenyi lam hpe mung kalang mi bai dinglik yu ra ai, ngu hpe e, nang kaw mung kalang bai mu lu ai hku re. Lai wa sai ahkying aten hta, anhte langai hte langai, dinghku masha ni hte kanawn mazum ai lam hta, gara hku rai wa sai kun, ya aten hta gaw, stay at home nga i, dum nta kaw nga ai, ning re ai aten hta e, tinang a asak hkrung lam ni hpe e, bai dinglik yu nna, mabyin lam ni mahkra hpe, Hkristu hpe tsun dan sit shang rai nna, anhte gaw mahtai tam na matu gaw ahkyak nga ai, ndai Chyum laika gaw anhte hpe sharin ya nga ai ngu hpe e, ndai kaw e mu lu ai hku rai nga ai. Ya, nambat lahkawng ngu na ga baw hta anhte bai myit sawn, sumru yu na matu gaw, ndai zawn re ai ru yak jam jau ai lapran hta e, dai ni anhte nawku hpung ni a galaw sa wa nga ai, nawku hpung ni a myit mang ai masing ni gaw hpa baw wa rai nga a ta, ngu hpe e mung myit yu na matu rai nga ai. Tsun yu gaw, dai ni ning re yak hkak ai lam hta, nawku hpung a lit gaw hpa baw ta, ngu hpe e bai myit yu na matu rai nga ai. Madu Yesu Hkristu asak naw hkrung nga ai aten hta e, shi a amyu masha ni gaw Roma asuya a up hkang ai kata kaw re ai majaw, ndai dip da ai, n tara hku up hkang ai kata kaw rai nna, shanhte gaw sut lu nga mai lam hta mung grai ning ra nna, matsan masha law law nga ai. Dai re ai majaw gaw, shanhte malu masha n grung ai. Dai re ai majaw, nkau mi gaw, shangai ai kaw nna pyi lagaw lata n hkum ai, lagaw lata ni hten ai, nkau mi gaw, myi n mu ai, na n na ai, dai zawn zawn re ai ni, shangai wa ai ni, law law re ai hpe anhte mu lu ai, nkau mi gaw paralyze byin mat ai. Dai zawn zawn re ai ni law law re ai, dai ten na masha ni mung, ya na pandemic zawn re ai ahkying aten rai nga, dai ten hta Madu Yesu gaw, dai zawn zawn re ai, machyi makaw hkrum ai ni law law myit mada shara n lu mat ai ni law law hpe shi mu ai majaw, shi myit hta grai hkam sha, myit hta machyi ai. Dai re ai majaw shi hpa baw tsun a ta? Mahte laika daw kaba 11, daw kaji 28 hta, hki ba la nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai hpang de wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai, ngu nna tsun ai hpe anhte mu lu ai hku re. Dai zawn, Yesu tsun ai shaloi gaw, dai hki ba la nna lit li gun ai, ya na zawn re ai matsan masha ni, machyi makaw hkrum ai ni, shawa hpawng hta n sawn la hkrum ai, jahpan n bang ai ni gaw, Yesu a hpang e hkan mat wa ai hpe e anhte mu lu ai hku re. Dai re majaw gaw, dai ni, ndai Chyum laika, dai ni anhte hpe hpa baw tsun nga a ta? Dai ni nawku hpung ni gaw, Hkristu a hkum re ngu hpe anhte Kolose hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 1, daw kaji 18 kaw anhte mu lu ai hku re. Dai gaw, Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung ni gaw, dai ni, ru yak jam jau hkrum ai ni hpe anhte hpa baw, lit la nga ga ta, ngu ai ndai hpe mung anhte hpe e, myit shangun nga ai. Kasa laika daw kaba 2, daw kaji 45 hta, tsun da ai gaw, tinang a sut rai ni hpe mung n nga, ra ai shagu hpe garan jaw mu ai, nga nna, ka da ai re. Timohti kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 3, daw kaji 15 hta mung, dai Hpung gaw tengman ai sumsai daw nu hte npawt hkridun rai nga ai, nga nna ka da ai hku re. Yaku a shagun dat ai laika, daw kaba 1, daw kaji 27 hta mung, nawku htung gaw ru tsang kyin dut hkrum ai jahkrai nmai ni hte gaida gaina ni hpe kawan katsan yu na matu re, nga nna, ka da ai hpe i mu lu ai hku rai nga ai. Dai majaw, ndai Chyum laika mungga ni hpe anhte yu ai shaloi gaw, dai ni Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung ni a lit grai kaba ai ngu hpe mung anhte mu lu nga ga ai. Dai gaw hpa baw ta, dai ni hki ba la nna lit li gun ai masha ni, nawku hpung masha ni law law gaida gaina ni anhte a nawku hpung kaw nga nga ai. Dai ni hpe, anhte garan kachyan ai lam, galaw ra ai ngu hpe mung, ndai, Chyum laika ni gaw anhte hpe i madun nga ai hku re ai. Ya hte, magam gun ni law law hte lai wa sai bat hkawng masum, hpalap seng naw hpaw ai ten, jahta yu ai, sara ni law law gaw, nawku hpung a bank account kaw na gumhpraw yawm wa na tsang ai nga i, dai hpe jahta ai hpe e mu lu ai hku re i. Rai timung, shanhte mung dai shanhte tsang ai lam re. Rai timung, Chyum laika kaw tsun ai gaw hpa baw ta ngu shaloi gaw, hpung masha ni gaw grau ahkyak nga ai, ngu hpe e, ndai kaw e tsun ai lam re. Nawku hpung ni hku nna, tsawra myit madun na, galaw daw jau na, ngu ai, garan kachyan na, ndai lam ni mung, ya ten hta grai ahkyak ai lam re ngu hpe anhte, mu lu ai hku re. Dai re majaw, dai ni tsawra ai nu wa ni hpe, hpungdim hku nna tsun mayu ai hta, ning re ai, ru yak jam jau hkrum nga ai ahkying aten hta, anhte langai hkrai gaw, ndai zawn zawn re ai ru yak jam jau hkrum ai, ndai zawn zawn re ai lam ni mahkra, Hkristu gaw shazim kau ya lu ai, ngu ai ndai hpe, anhte hku nna kamsham let, asak hkrung na matu ahkyak ai. Nambat hkawng hku nna gaw, anhte mabyin lam ni mahkra hpe Hkristu hpe tsun dan nna, Hkristu kaw na atsam la let, asak hkrung na matu ahkyak ai hku re. Nambat masum hku nna, Hkristu a hkumhkrang rai nga ai, nawku hpung ni hku nna mung, dai ni hki ba, lit li gun nga ai, dai ni, matsan mayan rai nga ai nawku hpung ni, nawku hpung masha ni hpe e lakawn lanawn na lit nga ai, ndai ni hpe, ndai chyum mungga ni gaw anhte hpe e shadum nga ai, ngu ndai hpe e myit dum let, anhte yak hkak ai aten hta e, anhte Hkristan asak hkrung lam hpe, anhte Hkristu hta manoi nna, anhte gaw sak hkrung let, dai ni na ndai Hkrit tsang hpa ana, COVID-19 ana zinli kaw nna, lawt kawt hkra, anhte a sak hkrung lam hpe, Hkristu hta npawt tawn nna anhte, sak hkrung hkawm sa wa ga, ngu tsun let, mungga htawn tsun ai lam hpe, hpungdim dat nngai law, chyeju kaba sai. Anhte kyu jawm hkyi la ga. Hpan da Madu, asak Madu wa Karai Kasang e, Madu a bausin lam woi ai chyeju a gawp e, dai ni na ngwi pyaw ban sa laban ninghtoi de bai dep hkap lu saga ai majaw, chyeju dum ai law. Mungkan ting kap brang nga ai ana zinli, grai laja wa ai zawn re ai ten ladaw hta, dai ni du teng anhte hpe shim lum ngwi pyaw ai hte nga pra sak hkrung na chyeju jaw ya ai majaw, chyeju dum nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, nawku htingnu ni hta wu wu di di n nawku lu rai timung, dai ni mung kalang mi bai ndai zawn kanghkau, shiga tut mahkai ai hku nna, Karai a mungga ni, anhte chyawm madat hkam la lu na, ahkaw ahkang ahkying aten hkam la lu ai, chyeju hpe dum shakawn ga ai re. Ning rai nna, rau sha akyu ara jawm hpyi nem na hkaw hkang lu la majaw mung chyeju dum ai. Anhte langai hte langai n hkum tsup ai ra rawng gawng hkye ai shut hpyit taw let yubak mara ni hpe Madu raw dat yang seng kau ya nhtawm, ning rai nna, anhte rau sha shakawn kungdawn akyu ara hpyi nem ai lam mahkra hkap la na shaman ya rit, chyeju jaw ya mi. Wa Karai Kasang e, mungkan ting kap ra nga na zinli a majaw, ndai zawn, shata man 6 rai mat hkra, anhte nawku htingnu ni hta n nawku lu sai. Yan dai bat 2, 3 laman, ana kap ra ai masha grau law wa ai hpe anhte mu mada let, anhte myit masin kraw wang ni hta e hkrit tsang ai lam law law rai nga. Wa Karai Kasang e, ning rai hkrit tsang ai, myit ru gawng tsang ai lam kaw na Madu anhte hpe shalawt la myit ga. Lam shagu hta Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku na anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit. Ning rai tsin-yam tsindam kata hta Madu anhte hpe e lawt pru lu na hkinjang, anhte hpe e galoi mung hpaw da ya ai hpe kam nga ga ai. Ndai hkrit hpa ana zinli, anhte kaw n du n pru u ga. Madu anhte hpe matut nna makawp maga lanu lahku myit, lam madun myit, anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit. Tinang a dum nta kaw nga let, rai timung, ndai ana zinli hpe anhte sadi sahka hte shatawt shalai lu na, dang manga kau lu na atsam hkam la lu u ga, Wa gaw akyu ara hpyi nem ga ai re, Madu shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, ning re ai ana zinli a majaw ya dai ning ma ni, jawng lung hpaji sharin ai ni, jawng lung hpaji sharin na ahkang n lu sai. Rai timung, langai hte langai hpe Madu bausin makawp maga nna, tinang chye mayu ai hpaji lam hpe matut nna shakut let hkaja la lu na hkaw ahkang chyeju Madu kahtap na shaman ya rit. Lam shagu hta Madu matut nna makawp maga lanu lahku lam madun let, anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya myit ga, Wa gaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai. Madu lam madun la rit. Lam shagu hta Madu a grau htum ai chyeju, ngwi pyaw ai chyeju, kabu gara chyeju, anhte hta hkam la lu u ga. Ndai ana zinli a majaw anhte hpung masha ni nkau mi, tinang a bungli yingam ginra kaw nna dum nta de pyi n du du, n du pru wa hkra rai nna, hkawm wa hkawm sa yak hkak let nga nga ai ni rai timung, tinang nga ai shara, tinang galaw nga ai bungli ginra hta ngwipyaw kabu gara ai hte, ndai ganghkau shiga ni hpe yu nna shanhte n-gun la lu mu ga. Shanhte myit mang ai galaw ai magam bungli lam shagu hta ngwipyaw ai, kabu gara ai, awng dang ai chyeju ni matut nna hkam la lu mu ga. Langai hte langai hpe Madu mada mara ya rit. Langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Wa gaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai, Madu shaman ya mi. Ning rai nna galaw lata amu awng padang chyeju hkam la let, kabu gara dum nta de du wa lu ai aten ladaw du hkra, langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit law. Machyi makaw ali awaw ana ahkya law ai laram zindam ten ladaw htum lai mat wa nga ai majaw, chyeju dum ai. Ya mangai ginhtawng maga de du wa sai, grau nna ngwipyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju, anhte hkam la lu u ga. Langai hte langai hpe Madu mada mara ya myit. Langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Lanam tup tinang shakut shaja nna, nli nai li jahkrat da ai ni hpe ya dan la shu la, mu la lu na ten ladaw, kabu gara lu na ten ladaw du wa sai. Wa Karai Kasang e, ndai aten ladaw hte rau, ndai hkrit hpa ana zinli mung anhte kaw na hkoi mat na grau nna, kabu gara ai ngwipyaw ai chyeju, anhte kahtap nna hkam la lu u ga. Madu anhte hpe matut nna makawp maga lanu lahku lam madun la myit ga. Anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya myit ga. Wa gaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai, Madu lam madun la rit. Anhte buga hpung kata hta asak aprat kaba sai, machyi makaw hkrum let, tinang a dun yup ra shanu machyu nga ai kanu kawa ni law law nga ai. Langai hte langai hpe Madu bausin ya rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ndai hkrit hpa ana zinli shanhte kaw mung n du n pru n hkrum n hkra u ga, shanhte hta e byin hkrum hkra nga machyi makaw ali awaw ana ahkya hpe e hkam jan lu na atsam chyeju mung, langai hte langai hta matut nna hkam la lu mu ga. Yu gawn lajang nga dinghku masha ni mung tsawra myit galu kaba hte matut nna yu gawn lajang lu mu ga, Madu lam madun la myit. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte buga ginra hta grau nna simsa ai ngwipyaw ai kabu gara ai chyeju matut nna hkam la lu u ga. Ya dai ni na gumshem hpyen ni hku nna, anhte buga anhte ginra hta kalang mi bai mara tam hpyen majan n baw u ga. Wa gaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai, hpyen yen hpyen hprawng hku nna, anhte tinang a dum nta buga lamu ga tawn kau da let, nga hkawm ai, ya 9 ning jan, 10 ning maga de rai mat wa sai. Wa Karai Kasang e, ndai lam mahkra hta, Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hte hkam jan lu na atsam, Madu matut nna jaw ya rit. Ya ndai ginhtawng mangai ngai wa sai hte rau, tinang a dum nta buga de wa lu na matu mung myit makun nga ga ai rai nna, ning rai nna wa lu na ahkaw ahkang chyeju lam mung Madu lam hpaw ya rit. Langai hte langai hpe Madu lam madun chyeju jaw myit. Ning rai wa lu hkra, lahkawng maga na up hkang ai mungdu salang ni mung myit hkrum lawm nhtawm, yawng a matu shim lum ai lam nga nga hte, tinang a dum nta buga de wa lu na ahkaw ahkang chyeju Karai Kasang wa shaman ya rit. Ning rai hpyen majan na jahkrit shama ai kaw jat nna, dai ana zinli a jahkrit shama ai sharu shatsang ai anhte kaw n du n pru u ga, Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku myit, Madu anhte hpe lam madun chyeju jaw myit. Anhte buga hpung masha ni langai hte langai hpe mung Madu makawp maga lanu lahku nna, anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe kahtap nna jahkum tsup shaman ya rit ga. Lam shagu hta Madu, anhte hpe lam woi let shaman ya myit, makawp maga lanu lahku lam madun la myit, chyeju jaw ya myit ga. Dai ni na chyoi pra ban sa laban ninghtoi hta ndai mungga ni hpe madat hkam la nna, n-gun lagaw atsam chyeju ningnan mung jawm hkam la let, grau na Madu a mauhpa chyeju hpung shingkang ni hpe jawm shakawn shagrau lu kashu kasha ni byin tai lu na, anhte hpe matut nna lam madun chyeju jaw ya myit ga. Hpyi na lam ni n ging n dan n hkum n tsup tim, shaging shadan jahkum tsup chyeju jaw ya n chye ai hkye hkrang la lu Madu Yesu mying ningsang hta chyeju shakawn let akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw du Madu, hkye hkrang la Madu, anhte a sagu ram wa kaba rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majang tawn da nhtawm ra n rawng ai chyeju htu nawng hte hpe jaw ya Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai sharawng myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni ndai ganghkau shiga mungga madat hkam la let, Madu hpe nawku daw jau hpawng de nga Madu tsawra kashu kasha ni langai hte langai ntsa ai, dai Bethela buga hpung masha ji nban mahkra hte myu wunpawng sha ni yawng mayawng hte a ntsa a mung hte chyeju ni, ya kaw nna htani na prat dingsa htunawng dingrin rau anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.